Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di channel Ayam Pelung. Nah, kali ini saya akan membagikan tips ataupun cara ya, bagaimana kita cara mengatasi ayam ngorok ya, ataupun ada geluk deredet ya. Jadi norbek lah, kenor sabari rebek. Tapi sebelum saya melanjutkan ke caranya ya, kalian jangan lupa subscribe dulu ya, biar channel ini semakin di depan ya, biar enggak ketinggalan tip-tip dari saya ya. Kita langsung saja ke tutorialnya. Yuk kita langsung saja ya ke caranya. Kita di sini ambil beras ya secukupnya untuk ayam berapa ekor ya. Contohnya saya ini untuk 1 ekor ya, untuk si jalak putih karena dia suaranya agak ngorok. Sesudah itu ya ambil air terus dipasak sampai mendidih ya. Nah, nanti kalau sudah mendidih ya, kita angkat setengah matang. Jadi jangan terlalu matang ya, setengah matang. Kalau kata orang Sunda gigih, masih kena gigi. Sesudah itu kita taruh sebentar ya, biar dingin. Kalau sudah dingin nanti campur sama bakatul ya. Ini sudah dingin ya, kita langsung saja aduk-aduk dulu ya, biar airnya nggak kebanyakan ya, biar merata. Kalau kita sudah diaduk, lalu kita ambil bakatul ya secukupnya. Jadi jangan terlalu lembek, jangan terlalu keras juga ya. Nah, tuangkan bakatul secukupnya. Sesudah itu kita aduk-aduk sampai campur rata. Aduk-aduk sampai campur rata ya.
Nah, ini udah saya adukan ya, menurut saya udah rata. Pokoknya menurut kalian sudah rata ya, langsung saja kasih sama ayam yang suaranya Norbeck. Nah, ini saya mau kasih dulu ya ke si jalak putih. Kalau kalian mau dengar suaranya sesudah dikasih ramuan ini, nanti di part 2 ya untuk suaranya. Tapi sebelum saya pamit, jangan lupa di subrek dulu ya.